Aap, aallarikaatissinerput, Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit nangeqqipparput, aajuku aallartippoq aatsaannaq. G-44. Aamma K-33, aajuku K-33-miut tungujortunik kiatillit. Tamarmik sisamaqarput immikkoortup siullermi, tamarmik sisamaqarput. Pissanganassaaq immikkoortup aappaani aamma taama asaatitsisoqartigissanersoq arni. Tassa taamaaginnarpoq. Arsarneq taamatut ingerlaannartillugu. G-44 aatsaannguaq tassa muminnermi taarsiipput. Anillappoq nummer 29, Aalunnguaq Danielsen, iserlunilu nummer 11, Tika Larsen. Aamma K-33-miut marlunnik taarsiipput, tassa målmandittut ajoqusersimagami Maria Petersen anivoq. Isertinneqarluni nummer 1, Nikolaj Mikaelsen, taava aamma anivoq Jens Ole Isaksen, isertinneqarlunilu Joorut Nielsen. G-44-miut periarfissarsiorput. Hvorfor siger træneren så ja? Han sagde 12, så skifter han ind med en i stedet for. K-33, saamiata tungaani periarfissarsiorput. Arsaarneqarpulli. Thomas Abelsen, ilummut appakaappoq. Talerpiata tungaatigut, ilummut qeqqanoorpoq, ilamiilluni iseqaani. Karl Grønvold. Karl Frederik Grønvold. Arsaq paggannerani uppisinnaarpoq. Kisiannili dommereq sigganngimmat arsaq K-33-minngaanniit anisinneqarmat G-44 talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorussanngorlutik. Minutsit marluk immikkoortup aappaani ingerlareerput. Immikkoortoq siulleq målerifiungaatsiarnikuuvoq, taamaattumik pissanganarpoq qanoq eqqartuisoqarsimassanersoq muminnermi. Tassa taamatut naligiissagaluarunik makitsisussaapput ukunani holdi sorleq femminngorniutissanersoq aammalu sorleq syvinngorniutissanersoq. Arfininngorpat sapaatiuppallu. Pavia Mølgaard. Feltip siuterinnguaninngaanniit, saamiata tungaaninngaanniit. Isertitseriaraluarpoq, målilli uniulaanngorlutik. Aana arriillisinnaatiguarput. Tassa soorlu måli kingulleq uniunamminermi isertinneqarsimanavianngitsoq. Imaanngilaq. Patrick Larsen. Saamiata tungaanut tunniullugu Lilu Kleistimut, Lilu Kleist siumorniagaa asserneqarami anisinneqarluni G-44-mut ingerlaannaq. K-33. Pini Abelsen qeqqanut, Angula Kielsenimut, uterteqqillugu Lilu Kleistimut, Pini Abelsen periarfissarsioqqippoq. Angulamut Kleistimut, Kielsenimut tunniuteriaraluaq iluatsinngimmat. Steve Broberg, siumut, Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard iluatsinngikkaa, Patrick Larsen. Talerpiata tungaanut K-33 ingerlatsipput. Kisianni arsaarneqarlutik Thomas Abelsenimit. Thomas Abelsen, saamiata tungaatigut, arsamik ingerlatsivoq. Feltip siuterinnguanut. Qeqqanoorpoq, tunumunganneq. Taakku Nuka Aqqalu Broberg asserneqarpoq. Thomas Abelsen niaqqamik isertitseriaraluarpoq kisianni. Ja. Assersuisuni pilernerluni arsaq. Steve Broberg periarfissarsiorpoq. Sakattarnerluni. Angula Kielsenimit, taamaattumik frispark. G-44-mut. Tassa taakku feltip silaaterinnguanik Pavia Mølgaard ilimanarluinnaraluarpoq. Taakku aamma eqqaaniippoq Steve Broberg. Aartinissamut piareersimallutik. Soorluuna massakkut Steve Broberg misiliiniartoq. Taama isikkoqarpoq. Takussavarput iluatsissanerat. Steve Broberg, målilli qulaallugit isertitseriaraluarpoq. G-44 aamma taarsiinialerpoq. Isertussaavoq nummer 47, Christoffer Lyberth. Aniartorporlu Karl Frederik Grønvold. Karl Frederik Grønvold, nummer 4-mik kiatilik. Nummer 47, Christoffer Lyberth. Anniarpasikkami immikkoortoq siullermili annerunarami Karl Frederik Grønvold. Målspark, Patrick Larsen, siumorpaa. Stig Broberg siullerfigineqarluni, niaqamik iluatsinngikkaa. Ilu Kleist, Angulak Kielsen. Saamiata tungaanut, Penia Abelsenimut. Siumut. Felix Zebulonsen. Periarfissarsiorpoq, isertitaqarlugulu. Aammalumi torrallavillugu. Inissilluaqalugu. Felix Zebulonsen. Uani unamminermi isertitaasa sisamassaat. K-33 tallimanngortippaa. Siuartillugu. G-44 suli sisamaqaqasut. Saamiata ippaseqiami Salik aana arriillisinnaarneq takussavarput. Isertitseriarami sakkortuumik isertitseriartarami. Sukkallunilu sakkortuukasiugami iserteriakkani tassa iluatsittarpai. Suu, kisianni aamma målmandip soorlu assertussaappasikkaluarpaa ila. Tassa målmandiup taanna nalilernerusinnaassavat. Tassaana takusinnaavarput målmandi. Ja. Stolpemut qaninnermut qanippallaarluni inissinnerlulaartoq. Vinkelia. Uangaasuppa annaasimassaagaluarpara. Vinkelia annikilaarami. Saamiullunilu, saamimmillu isertitseriarluni taamaammat. Målmandip tigusussaagaluarpaa. G-44. Ja. Pavia Pavia Mølgaard. Mølgaard. Feltip iluarinngooq isertitseriarpoq. Kisianni målmandi iseqqammertoq annaassilluataarpoq. Nikolaj Mikkelsen. Mikkelsen. Annaassilluataarpoq. Ja. Takussavarput una arriillisinnerani. Pavia Mølgaard. Inissilluavikkaluarpoq. Salloqataalaannguaraarluni. Stolpe ungasinneq. Nikolaj Mikkelsenillu annaassilluataarpoq. K-33 aamma aajuku paarlaalerput, anivoq Nilu Kleist. Nilu Kleist. Isertinneqarluni Jorup Nielsen. Jorup Nielsen. G-44, saassussiorfiup talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorussapput. Nummer 33, Nukaaqalu Broberg. Nikolaj Mikkelsenimit siulliuffigineqarpoq tiguneqarluni. Nikolaj siumut malugillugu. Pini Abelsen tunivaa, Pini Abelsenip Angula Kielsenimut arsaarneqarpulli. K-33 nummer 21, Jorup Nielsen, iserpoq. G-44 saamiata tungaani, Tika Larsen. Christian Hubert, utimut qanneq, tunniunneqartoq, siumullu peerneqartoq, iluatsinnagu. Salik Simonsen, Pini Abelsenimut, iserteqqillugu Angula Kielsenimut. Angulap Jorup Nielsen tunillugu. Arsaarneqarporli Sakuat Zeebimit. Patrick Larsen. Arsaarneqarpulli G-44-miunit. Stig Broberg. Pavia Mølgaard, iserteqqillugu. Ilasiannguaq Martinsen, iserteqqillugu målmandimut, Ole Isaksen Mølgaardimut. Saamiata tungaanut. Tika Larsen. Simon Christoffer Lyberth. Periarfissarsiorpoq, Simon arpattassinnaarpoq Pavia Mølgaard. Kiassilivissoq Pavia Mølgaard, salloqataalaannguaraarluni. Isertitseriarpaa kisiannili asserneqarluni. Patrick Larsenimit asserneqarpoq. Periarfissaarujussuaq pissarsiaraluarpaat G-44-miut. K-33. Henrik Ezekiassen uterteqqillugu Penia Abelsenimut, Penia illuatungaanut, talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa G-44-milli siulliuffigineqarput. 33-miut arsaq tiguaat Ivik Birkholm. Penia Abelsenimut. Penia Abelsen. Henrik Ezekiassenimut. Henrik Ezekiassen. Siumooraluarpaa iluatsinnaguli. Stig Broberg. Arsaq affeqarpoq siumut Sakuat Zeeb. Arpatassigaluarpoq Pavia Lyberthimut arsalli Pavia Mølgaardimut iluatsinnaguli. K-33, saamiata tungaani. Angula Kielsen. Appakaanniarsaavoq talerpiata tungaanut qeqqanut tunniullugu Inuk Knudsen. Inuk Knudsen aamma tunniuterikkani iluatsinngitsoorpaa. B-44-miut siulliuffigalugu tiguaat Christoffer Lyberth. Saamiata tungaanut ingerlavoq. Tika Larsen, UT-mut Knud Brandt. Ingerlatiinnarlugu talerpiata tungaanut Ilasunnguaq Martinsen. Steve Larsen. Siumut Pavia Lyberthimut, Pavia Mølgaardimut tunniuterikkani iluatsinngikkaluarlugu K-33 G-44 tigoqqikkaa. Saqqaq arpatassinnarpoq, arsaq paggannaarpoq. Saqqaq kisianni Patrick Larsen tiguarsimallugu. Patrick Larsen, frispark. K-33-mut. Saqqaq. Yes. Kaortumik mianersoqqussummik tunineqarpoq. Arriitsinnaanut uani takussavarput nusukkamiuk. Annertorpasinngikkaluarpoq kisianni. Inunnguaq Broberg, talerpiata. Arsaq anisoq, G-44 tigoqqikkaa, Saqqaq, tunniuterikkani iluatsinngikkaa. K-33 arsamik tigusivoq. Angula Kielsen, Inuk Knudsenimut, talerpiata tungaanut. Ingerlateqqillugu, qeqqanut. Qutsiakkut tunniunneqarpoq aamma periarfissorujussuaq Henrik Ezekiassenimut takkukkaluarpoq kisianni målmandiup siulliuffigalugu tiguaa. Patrick Larsen. Aamma siulliuffigalugu Angula Kielsen. Angulap Inuk Knudsenimut uterteqqillugu. Inuup saamiata tungaanut Pini Abelsenimut. Pini Abelsen periarfissarsiorpoq. Qeqqata tungaanut ingerlalluni. Tunniullugu Inuk Knudsenimut. Inuk Knudsen. Malinneqarpoq Thomas Abelsenimit. Suli periarfissarsiorpoq, aap, Inuk Knudsen aammalu torrallavillugu isertippaa. Akeqqani arlalissuit qaangereerujorujorlugit Inuk Knudsen torrallavillugu isertitsivoq. K-33 arfinileraartillugu minutsit 57 ingerlareersut arriitsinnerani immaqa takusinnaassavarput. Arriilliallalaareerluni unittuusaarluni aallaqqipallattarami aajuna. Inuk Knudsen arsalerillaqqillunilu tassa. Akeqqani pingasut qaangereerlugit målmand kiserngookkamiuk taamaallaat inissikkamiuk isertillugulu. 6-4, K-33-mut. 6-4, K-33. G-44 aallarteqqippoq, Steve Broberg, tunumakanneq, Knud Brandt, saamiata tungaanut Tika Larsen, Knud Brandtimut uterteqqillugu, Steve Larsen, arsaaffeqarniittoq, saamiata tungaanut Tika Larsenimut, Tika Larsen arsamik ingerlatsivoq, saamiata tungaanut Nukaaq Aqqalu Broberg, siumut arpatassinneqarpoq. Nummer 11, Tika Larsen, kisiannili G-44 siulliuffia, K-33 siulliuffigineqarluni. Patrick Larsen arsaq aqikkaa, G-44-mik asserneqarluni, K-33 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Aputsiaq Hansen. Ilummut, siumukanneq. G-44 siulliuffigineqarpoq. Inunnguaq Broberg, talerpiata tungaanut, Saqqaq Zeeb, Saqqaq Zeeb periarfissarsiorpoq, Inunnguaq Broberg. Arsaarneqarporli. K-33, Mona Kielsen, arsaq. Niuppaa iliminut, assersuisarfimmi saamiata tungaani. Siumut, allanneqarpoq. Erik Birkholmimit, qeqqanoorlugu Inuk Knudsenimut, Inuk Knudsen, siumut, tunniullugu Benny Abelsenimut, Jørgen Nielsen, siumut arpatassiivoq. Henrik Ezekiassen, kisianni assersorneqarpoq G-44-miunit, uterteqqillugu. Qeqqanut, qeqqata tungaanut, Jørgen Nielsenimut, Jørgen Nielsen qeqqanooriarkani iluatsingajalluinnarlugu, kisianni G-44-miunit siulliuffigineqarpoq. Ilisiannguaq Martinsen. Siumut arsaq aqikkaa, assersorneqarluni K-33 arsaq anisikkaa, G-44 indkast. Patrick Larsenimit siulliuffigineqarpoq, arsaarneqarpoq Thomas Abelsenimit. Benny Abelsen. Qeqqanut, Jørgen Nielsen. Uterteqqillugu Inuk Knudsenimut. Inuk Knudsen, anføreminut, Aputsiaq Hansenimut uterteqqillugu. Periarfissarsiorpoq K-33, Inuk Knudsen. Saamiata tungaanut tunniuteqqillugu Ivik Birkholmimut. Uterteqqillugu Angula Kielsen, talerpiata tungaanut tunniuteqqillugu Aputsiaq Hansenimut. Siuarnikuugamik eqqissivillutik tunioratorujoorpaat arsaq K-33-miut. Eqqissivillutik arsartartut singerlaartorujoorpaat, imannallu presserneratik tikinneqarpiassanerlutik. G-44 arsaq tiguaa, Saakku Zeeb, talerpiata tungaatigut, periarfissarsiorpoq tunummut Thomas Abelsen, arpatasseriaraluarpoq iluatsinnaguli. K-33 talerpiata tungaatigut. Siumut, G-44 siulliuffigineqarluni. Thomas Abelsen. Siumut Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard arsaq annaagaluarlugu Saakku Zeeb arsaq tigoqqikkaa. Saakku Zeeb. Tunumut, Ilisannguaq Martinsen, talerpiata tungaanut, Inunnguaq Broberg, Pavia Mølgaard arpatassinneqarpoq, talerpiata tungaatigut arsaq ingerlappaa. Salloqittaalaannguaraluarluni. Utimut Inunnguaq Brobergimut, Inunnguaq Broberg ingerlaannarlugu qeqqanut. Aputsiaq Hansenimit siulliuffigineqarluni, Patrick Larsen. Tunniuterikkit iluatsinngikkaa, Thomas Abelsen, saamiata tungaanut tunniuterikkami iluatsinngikkaluarluni arsaq tigoqqippaa. Christoffer Lyberth. Christoffer Lyberth. Qeqqanut, Pavia Mølgaard, iluatsinngitsoorlugu. K-33 saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsipput. Angula Kielsen, arsamik ingerlatserujoorpoq, saamiata tungaani. Qeqqanillilerpaa, qeqqaqaanngillugu. Talerpiata tungaanut arpatassivoq kisianni asserneqarlutik G-44-miunit. Nukaaqqalu Broberg. Saamiata tungaani. Siumut Christoffer Lyberth. Qeqqanut Pavia Lyberth. Pavia Mølgaard, toqutipaa. Christoffer Lyberth. Arpatassinnaavarput Saakku Zeeb. Qeqqanut ingerlatinniarlugu Thomas Abelsen tunigaluarpaa kisianni. Ala, sakkortunaalaarlugu Pini Abelsen saamiata tungaanut. Angula Kielsen qeqqanut tunniullugu Jørgen Nielsenimut uterteqqillugu Pini Abelsenimut qeqqanut tunniullugu Patrick Larsenimut. Patrick periarfissarsiorpoq siumut qeqqatigut kisiannili G-44-miunit siulliuffigineqarluni. Steve Broberg, siumut Pavia Mølgaard. Arpatassinnaavarput Saakku Zeeb, målmand kisinngorlugu, qulaatilaannguarlugu, Saakku Zeeb isertitsivoq. Minutsit 63 angulerai, G-44 arfinileriartillugu, tallimariartillugu, K-33 suli arfinileriaqqasoq. 5-3, 5-6. Tassa una unammineq suli pissanganartorsiorfiuvoq, tassa oqaatigereerikkatsitut naligiissagaluarpata makitsissapput. Kikkut femminngorniutissanersut, kikkullu syvinngorniutissanersut. Minutsit 63 ingerlareerput, taamaalillutik minutsit 26 sinnilaarlugit suli amigaataapput. K-33 arsamik ingerlatsipput. Ivik Birkholm saamiata tungaanut tunniuteriaraa animmat, indkast. Pavia. K-33-miut sioqqulpaat. Kisianni Joorut Nielsen appakaanniartoq Steve Brobergimit assersorneqarmat, frispark K-33-mut. Minutsit 26. Unamminermi suli amigaataapput. K-33 siuaqqapput arfinileriaqqallutik. G-44 tallimariaqqasut. Pini Abelsen qeqqanoorpoq. Patrick Larsenillu niaqormallu iserteriaraluaraa målimiittumik ajornartorsiutaanngitsumik tiguneqarpoq siumoorneqarlunilu. Saakku Zeeb niaqqummik, Pavia Mølgaard, Saakku Zeeb ingerlaannarlugu tunniukkaa. Saakku Zeeb aamma ingerlaannaavillugu iserteqqippaa. Naligiileqqipput. 6-6. Tassa taakku saavani tunioralluaqattaarput Pavia Mølgaard Saakku Zeebilu. Imminnut ilikkarluarnikuugamik. Ukiorpaalunni iligiittarnikuugamik G-44-mi. Saakku Zeeb aamma salloqittaalaannguaraarluni. Målmandi periarfissinngillugu isertippaa. Nummer 6-6. Pingajussaq isertitsivoq. Taamaattumik nalilerpai. 6-6. Patrick Larsen. Talerpiup tungaanut. Christoffer Lyberthiminnilli arsaarneqarput. G-44 saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Fabian Mølgaard ingerlatiinnarlugu Christoffer Lyberthimit tunniussani iluatsinngikkaa. K-33 talerpiup tungaatigut ingerlatsipput. Siumut tunniutereeraluarpaat G-44 anføreri. Knud Brandtip siulliuffigalugu tiguaa. Thomas Abelsen, saamiata tungaanut Steve Broberg, Steve Broberg siumut. Fabian Mølgaard aqqutassinneqarpoq, feltip iluanut. Fabian Mølgaard qeqqanoorsivoq. Kisiannili utersaarnerani niaqorpiartorneqarpoq K-33-minngaanniit. Arsarlu anisinneqarluni G-44-minngaanniit peerneqarluni. K-33 indkast. Vinnie Abelsen. Angula Kielsenimut, Angula Kielsenip siumut. Tunniuteriaraa iluatsinngitsoorpoq. Henrik Ezekiassenimut, G-44-miut siulliuffigivaat. Thomas Abelsen, qeqqanut Christoffer Lyberthimut. Christoffer Lyberth ingerlatsivoq, saamiata tungaanut. Nukaqqaluk Broberg tunniussani iluatsinngikkaa arsaaniinnartoq. K-33, talerpiup tungaatigut indkast. K-33 nummer 10. Arsamik aallerpoq, Erni Thielesen. Aana isertitaa kingulleq, Sakoratsip takussavarput. Målmandi kisannguutillu inissillualaakkamiuk nunaqqatigut. Målmandimut tiguuminaatsumik. Immaqa illilluunniit tassa angumerinngitsuussagaluarpa, ha? Tassa nalunartua. G-44. Sakoratsip. Aamma tunineqaqqikkaluarpoq, kisianni angumeringimmagu. K-33, saamiata tungaatigut. Nikolaj Mikkelsen miloriullugu siumut. Benja Abelsen, arsamik siumut ingerlatsiniarsarivoq qeqqata tungaanut, Inuk Knudsenimut. Saamiata tungaanut tunniullugu Erik Bjergholmimut. Inuk Knudsenimut tunniuteqqillugu Inuk qeqqanooriaraluarpoq kisiannili iliminut tunisaqanngilaq. G-44-miut målmandiata siulliuffigalugu tiguaa. Siumut, Nukaqqaluk Broberg, saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Qeqqanut Pavia Mølgaard. Salliqutaalaanngualaarluni. Ingerlateqqippaa Christoffer Lyberthimut, Christoffer Lyberth ingerlatiinnarlugu qeqqanut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Apatsiaq Hansen siumut. Salik Sibolonsen periarfissarsiorpoq. G-44. Naamik, aana K-33-mi arsartut ilaat Salik Sibolonsen. Ajoqusersimammat dommeri siggarpoq. Arsaarnerlu unitsinneqalaarluni. Taarsiisoqalerpoq. K-33. Isertussanngorpoq nummer 33. Nuuk Rune, anillunilu nummer 17, Henrik Ezekiassen. Ezekiassen. Iserluni nummer 33, Henrik Keruni. Minutsit 21 amigaataapput. Arsaaffiup qeqqaninngaanniit dommerkast. Taakku Aputsiaq Hansenip G-44 tunniutiinnarpaa, fair play. Tika Larsen. Knud Brandt. Tika Larsenimut uterteqqillugu. Tika Larsen saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. K-33 tiguneqarluni. Aputsiaq Hansen, Inunnguaq Kerunimut. Inunnguaq talerpiata tungaanut. Kisianni iluatsinngitsoorpaat. G-44-miut målmandiata tiguaa. Pissanganarpoq. Minutsit 20 kingulliit isertitsisoqaqqissanersoq tassami aalajangiisussaammat. Ajugaasooqassappat kikkut femminngorniutissanersut kikkullu syvinngorniutissanersut. K-33 periarfissarsiorpoq. Aappi, tunniullugu Salik Sipu Lorenzenimut kisianni ataqqisimavoq. Sinaani dommeriusoq Lars Frederik Lundblad nappaavoq. Frispark. G-44-mut. Knud Brandt, siumorpaa. Patrick Larsen, siulliuffigineqarluni. Atorpiup tungaanut. Aune Kielsen, siumut aqqutassigaluarpoq, kisianni iluatsinnagu. Thomas Abelsen, arsaq qeqqani tiguaa. Nuka Aqqaluaq Broberg, saamiata tungaanut Tika Larsen. Tika Larsen, tunumikanneq Knud Brandtimut. Knud Brandt qeqqanut, Steve Broberg tunniuterikkit iluatsinngikkaluarlugu. K-33 arsaannaagaa. Nummer 21, Jørgen Nielsen, periarfissarsiorpoq. Arsaanneqarluni G-44-miunit. Tika Larsen, målmandiminut, utimut. Ole Isaksen Mølgaard, siumut. Ilimillu tunisaqarani. Inuk Knudsen, appakaanniarsarivoq. Ilimillu tunisaqanngilaq. K-33-miut assersuisuisa arsaq siulliuffigalugu. Nummer 23, Erik Birkholm, arsamik tigusivoq Patrick Larsenimut. Patrick Larsen siumut Pini Abelsenimut. Inunnguaq Giron uterteqqillugu Angula Kielsenimut. Erik Birkholm tunisassarsiorpoq. Qani Inuk Knudsen tunivaa. Inuk Knudsen arpatassavoq Inunnguaq Gironimut. Saamiata tungaani. Pini Abelsenimut uterteqqillugu Pini tunisassarsiorpoq qeqqanoorlugulu. Illuatungaanut tunniuppaa. Inuk. Ala. Siullermik. Erni Thielesen isertitseraluarpoq. Taava utersaarnerani Salik Sibolonsen aamma isertitseraluarluni. Minutsit 72 ingerlareerput. Imaappoq minutsit 18. Dommerillu ilassutissai kisimi amigaataapput. Isertitsisoqaqqissanngippallu malunnaliissagaluarpata. Tassa makitsisoqartussaassooq. Kikkut pulje B-mi. Nummer 3-nngussanersut, 4-nngussanersullu. Isertitseriarneqarpoq torrallallugulu. Ungasianik. Angula Kielsen isertitsivoq. K-33 arfineq-marloriartillugu. Arriillisinnaani uani takussavarput. Angula Kielsenip uani unamminermi isertitaa siulleq. Aana. Ungasianik. Qulaatigut. Inissilluarlugu isertikkamiuk. Immaqa immikkoortoq siullermik Salik Sibolonsenip isertitaa ittupajaamik Angula Kielsen isertitsivoq. Aana arriillisinnaani takussavarput. Målmandi qulaatilaarlugu. Soo, tassa taamatut. Aamma K-33 suli periarfissamik tunineqaqikkaluarput kisianni G-44 assersuinik. Assersuisuinik asserneqarlualaarluni. Arsaq utersaartoq. Målspark. K-33 anisikkaa G-44 målspark. Orla Isaksen Mølgaard. Siumut iliminik tunisaqarani. K-33 arsarluinnaagaa. Steve Broberg siumut naqutassigaluarpoq iliminik tunineqarani. K-33 målimiittup Nikolaj Mikkelsen arsaq tiguaa. Tassa una unammineq illuanut saariarluni illuanut aamma saariasaapallattarami taamaammat. Suli pissanganarpoq kikkut uani unamminermi ajugaassanersut. Ajugaasoqassappat imaluunniit naligiinnersanersut. Naligiinnassagaluarpat tassa aamma pissanganaqisumik makitsisoqartussaavoq. K-33, Salik Sibolonsen periarfissarsiorpoq. Aammalumi inissilluaqalugu. Saamimminik. Talerpiata tungaani. Appakaallualaavilluni uani unamminermi isertitaasa Saliup tallimassaat. Aana takussavarput arpatassinneqareernermi kingorna. Tallimassaat isertitsivoq. Salik Sibolonsen. 8-6. Målmand ataatilaarlugu, inersilaarlugu. Målmandip aamma taanna tigusussaappasikkunaraluarpaa. Tassa inissilluarnersoq tassani pingaaruteqarami. Minutsit 15-it kisinngortut G-44 uteqqissinnaassanerpaa. Tassa immikkoortoq Aappaa aallartimmat aamma målinik marlunnik kinguaraluarput angummateqqillutillu aamma periarfissatut imanerpoq aamma pissarsiarissagunnarsavaat uani unamminermi aamma isertitseqqinnissamut minutsip ataatsip iluani marloriarami kingullermik. Sakuat Zeeb isertitsisoralugu. K-33 arsamik ingerlatseqqipput. Angula Kielsen talerpiata tungaani uterteqqillugu. Erni Thielesen uterteqqillugu Aputsiaq Hansenimut. Erni Thielesenimut uterteqqillugu. Iminik tunisassarsiorpoq, qeqqanut Inuk Knudsen tuneriaraluarpaa, kisianni Sakuat Zeebip tigullugu arsaq iserteriaraluarpaa mål uniungaatsiarlugit. Aamma siumut Sakuatip iliminut arlaannik tunniutipallassimasuniuk. Tassa soo assersuisut taavalu GP-44 saaniittuusut amerlaqatigiillutik imminnut unammillersinnaagaluarput. Periarfissorujussuarlu tassani aamma pinngorsinnaagaluarluni. Kisianni Sakuat Zeeb nammineq misiliivoq målilli uniungaatsiarlugit. Målspark K-33-mut, Nikolaj Mikkelsen takanna arsamik aallereerluni. Patrick Larsenimut tunniuppaa. Patrickip siumuissallugu piareersarpoq. Siuarsimagamik tuaviuteqanngilaq. Siumut Thomas Abelsenimit siulliunerarluni GP-44, Sakuat Zeeb. Piareersarpoq qeqqanut, Aputsiaq Hansenimillu assorneqarlutik. Inunnguaq Kerone, siumut aqqutassiivoq. Knud Brandtimit siulliuffigineqarluni kisianni arsaq annarlugu Salik Sibolonsen. Feltip siutinnguani periarfissarsiorpoq. Asserneqarporli. G-44-miunit Christoffer Lyberth amiata tungaani periarfissarsiorpoq qeqqanut. Pavia Mølgaardimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngikkaa Aputsiaq Hansenip K-33-meersup siulliuffigalugu tiguaa. K-33, Inunnguaq Kerone, kingumut Patrick Larsen. Talerpiup tungaanut. Angula Kielsen, uterteqqillugu Aputsiaq Hansenimut, Aputsiap siumorlugu. Kisianni G-44-miunit siulliuffigineqarpoq. Knud Brandtip målmandsmut. Siumut tunniuteqqillugu Steve Brobergimut. Steve Broberg talerpiup tungaanut, Sakuat Zeeb tunniuteqarpoq iluatsinngikkaa. K-33, nummer 23, Erik Birkholm. Salloqittaalerngulerluni. Inuk Knudsen, qeqqanut Angula Kielsenimut, Angula siumut, arpatassiivoq. Nummer 21. Jorut Nielsen, tunillugu. Jorut Nielsen aana periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugu. Asserneqarporli G-44-miunit, suli K-33-miut kisianni siulliuffigivaat. Salik Sibolonsen, qeqqanoorivoq. Arsarli anivoq. Indkast G-44-mut. Paarlaalerpullu aamma G-44-miut. G-44-mi paarlaalerput. Isertussarluni nummer 10, Aputsiaq Hansen. Anivoq nummer 24, Thomas Abelsen. Aputsiaq aamma tassa akkajarsuugami nakuullunilu. Tassani periarfissaqarpoq G-44 immaqa isertitsinissaminut. Minutsit 11 amigaataapput, dommerillu ilassutissaat. K-33 maannamut målinik marlunnik siuaqqavoq arfineq-pingasoriaqqalluni, G-44 arfinileraqqasoq. Tassa naligiissagaluarpata makitsisoqartussaavoq. Ajugaasaqarsappalli ajugaasut femminngorniutissapput ajorsartullu syvinngorniutissallutik. Pini Abelsen, periarfissarsiorpoq iserteriarlugulu. Målilli niulaannguarlugit, målspark G-44-mut. Aana arriillisinnaani. Pinia. Feltip silatinnguaninngaanniit isertitseriaraluarpoq, målillu niulaannguarlugit. G-44, talerpiup tungaatigut, Sakuat Zeeb arpatassinneqarpoq. Patrick Larsenimilli siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqartoq. G-44, talerpiup tungaaninngaanniit. Indkast. Sakuat Zeeb, Nukaqqaluk Broberg. Nukaqqaluk Broberg qeqqanut Pavia Mølgaardimut. Pavia Mølgaard salloqittaanngualaarluni. Periarfissarsiorpoq, kisiannili arsaarneqarluni. Saamiata tungaanut. K-33. Benny Abelsen. Siumut appakaanniarsarivoq. Malersarneqarpoq G-44-miunit qeqqanut tunniuteriarlugu. Aamma iserteriaraluarpaa Salik Zeeb Lorentzen-ip kisiannili utaqqisimavoq. Taamaattumik sinaani linjemut dommeriusoq Lars Frederik Lundblad nappaagami. Taamaappoq sikkunanngikkaluarpoq ila. Tassa una utertoq apeqqut tassa immaqa inortulaarsimava. G-44-miut suli periarfissarsiorput kisianni Separat Zeebip siumoriagaa Patrick Larsenimit siulliuffigineqarpoq. Qeqqanut Angula Kielsen. Angula uterteqqillugu Patrick Larsenimut. Uterteqqillugu Patrickimut. Benny Abelsen. Qeqqanut Inunnguaq Keronnimut, Inunnguaq saamiata tungaanut. Arpatassiivoq Ivik Birkholmimut, Ivik Birkholmip angumerivaa. Qeqqanullu Jørgen Nielsen tunniussivoq. G-44-miunillu niaqorminneqarluni. Christoffer Lyberth, Steve Broberg, Pavia Mølgaard saamiata tunivaa, Pavia Mølgaard, Sakuaq Zeeb talerpiata tungaanut arpatassippaa, Sakuaq Zeeb arsaq ingerlatsivoq. Ilaanni ilaasoqanngilaq. Qeqqanooriak assorneqarpoq Patrick Larsenimik. Taamaalluni G-44 talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissaaq. Aamma Sakuaq Zeeb ingerlaannaq qeqqanoorsinnaannginnamiuk ilianik suli apuuttoqarsimannginnami taamaammat appakaanniarsareqqaarluni Sakuaq qeqqanooriaraluarpoq. Minutsit 82 ingerlareersut. Nuka Aqqalu Broberg qeqqanoorpoq. Qutsiakkut Sakuaq Zeeb niaqormippaa kisianni attorneqanngilaq anivorlu taamaattumik. Målspark K-33-mut. Minutsit 82 sekundillu 20 ingerlareerput tassa. Minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit dommerillu Aputsiaq Larsenip ilassutissai kisimik amigaataapput. G-44-miut paarlaaqqissallutik aamma piareersaqqipput. K-33 siumut Salik Zeeb Lorentzen appakaanniarsarivoq. Assersorneqarpoq aammalu arsaq anisinneqarpoq. Ilasiannguaq Martinsenimit. G-44 taarsiilerpoq. Isilerpoq nummer 8, Miki Thomsen. Aniartorpoq. Ilasiannguaq Martinsen iserluni nummer 8, Miki Thomsen. Iserlunilu nummer 15, Inunnguaq Broberg. Qeqqanoorput K-33-miut talerpiata tungaaninngaanniit. Ronny Thielsen. Miki Thomsen niaqorminneqarluni. Angula Kielsen arsamik ingerlatsivoq. Sinaanut Benny Abelsenimut. Uterteqqillugu Angula Kielsenimut. Angula periarfissarsiorpoq. Miki Thomsenimilli naallerneqarluni taamaammat frispark K-33-mut. Arsartut mumimmata tassa paasitinneqarpunga Miki Thomsen. Ukiut arfineq-pingasunngorpoq GM-eqataanikuunani massakkut tassa aappassaat baanimut iserpoq. Tamanna amerlatigisunik peqataanikuunani comeback. Suu. Angulap iserteriaraluaraa uniormat målsparkerput. G-44-miut minutsit tallimat sekundillu 30 amigaatigivaat piffissarivaat målit marluk angumeriniassallugit tassa femminngorniutissagunik minnerpaamik naligiittariaqaramik makitsinermilu makitaallutik ajorsagunik syvinngorniutissaq Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard. Aamma tassa ala målmandi qaangeraluarpaa kisianni målit uniulaannguarlugit. Taakkuaasiit Sakuaq Zeeb Pavia Mølgaard tunilluataavikkaluarpaa arpatassillugu Pavia Mølgaard målit uniulaannguarlugit. Suu. Taakkuaasiit sauniittut marluk. Ja, imminnut suleqatigiillutik. Nassaarisaramik. K-33. Saamiata tungaani ingerlatsipput. Erik Bjergholm. Saamiata tungaani. Siumut Angula Kielsen tunillugu. Angula Kielsen saamiata tungaatigut ingerlatsivoq. Siumut Inuk Knudsen tunivaa, Inuk Knudsen målmandip kiserngorutiliippaa. Aammalumi iserteriarlugu, isertillugulumi målmand qulaatilaarlugu. K-33 qulingiluaartillugu, taamaalilluta immaqa oqarsinnaanngorpugut. K-33 femminngorniunnissaa qulakkeerpaa sapaatiuppat. Uani unamminermi isertitaasa aappassaat Inuk Knudsenip torrallavikkami uani tunilluarneqarluni. Aana, målmand qulaatilaannguarlugu attoqqillakkaluarpaa målmandip aamma kisianni iserpoq. K-33 nummer 11, pilerissaq isertitsivoq. 9-6. K-33 qulingiluaarput, minutsit sisamat amigaataasut kisimik G-44 nitaaqqasut. Måleqattaarlualaarfiup una unammineq 15-it katillugit. Assa. Amigaataanngillat målit. Immaqa kamp tullissaaq nunguppai. Suu. K-33 aamma. Aamma periarfissarseqqipput, peerneqarporlu G-44-miunit anisinneqarluni, taamaalilluni indkast K-33-mut saassussarfiata talerpiata tungaani. Målfesterput tamakkutoorlugu. Ingasaammik. Nummer 10, Erni Thielesen, K-33-minngaanniit. Talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Inunnguaq Keroni tuneraluarpaa iluatsinnaguli. Arsaq K-33 anisinneqarsimammat G-44 saamiata tungaaninngaanniit indkast. Qeqqanut. Stig Broberg. Stig Broberg siumut. Apataq Olsen, ingerlatiinnaallugu arpatassinneqarpoq. Naamik, Saku Artipip arsaq tiguaa. Saku Artip tunniuteriaraa iluatsinnagu. Patrick Larsen, K-33 arsaq tiguaa, Jørgen Nielsenimut, Angula Kielsenimut. Jørgen Nielsenimut uterteqqillugu, qeqqanut Inuk Knudsenimut. Inuk Knudsen siumut, arpatassippaa Angula Kielsen. Torrallavillugu, Angula periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugulu, kisianni sakkortuallaartumik qeqqanoormiuk animmat. Målspark G-44-mut. Periarfissangaatsiaq, tassami saamiata tungaaniikkamik K-33 tuneriakkani marluk freeqqasut kisimiigittut kisiannili arsaq anisinnerlugu. Aatsaannguaq isertitaa. Nummer 11, Inuk Knudsen, målmand qulaatinngilaannguatsiarlugu. Nuka Aqalu Broberg anivoq, nummer 33, iserluni nummer 17, Lukas Svendsen. Miki Thomsen. Stig Broberg, Apataq Olsen, Saku Artip, Pamela Mølgaard, ingerlatiinnarlugu Saku Artip arpatassagaluarpaa Patrick Larsenilli arsaq anisiinnaraa. G-44 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Tassa minutsi ataaseq sekundillu 15-it kisimik amigaataapput, dommerillu ilassaa. Miki Thomsen periarfissarsiorpoq. Apataq Olsen arsaanneqarpulli. Qeqqanoorneqarpoq. G-44-miunit angorineqassanerpoq, aap. Christoffer Lyberthip angorivaa. Aanalu aatsaat isertoq. Lukas Svendsen periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlugu. Pavia Mølgaard, ai, tassami. Ala, suli aana. Periarfissarujussuaq. Pissarsiarigaluarpaat, isingajavippoq arsaq. Knud Brandt. Atorpaalli siullermik. Stig Broberg ingerlatiinnarlugu Apataq Olsenimut. Pavia Mølgaard arsaq tiguaa, arsaarniarput. Angula Kielsen siumut tunniullugu. Inunnguaq Keronimut, Inunnguaq Keron isertitseriarpoq ungasianiit kisiannili målit uniorlugit. 3 mod 2 taalaarlamik periarfissarujussuaq. Ja. Pissarsiarigaluarpaat, K-33 saavani pingasuullutik. K-33 G-44 assarsuit marlunnaasut kisianni Inunnguaq isertitseriarpoq. Aatsaaqqinnaannguaq aana Pavia Mølgaard isertitsingajappok. Ivik Birkholmimillu peerneqarluni. Arsaq aaneqarpoq, G-44-mut målspark. Sila nillataarami siallerlunilu taamaammat qaqqami, Naalakkap qaqqaanut taaneqartartumi isiginnaartukitsuararsuuvoq. Iililli paanit sinaanit arlalissuupput. K-33 periarfissarsioqqipput, Inunnguaq Keron isertitseriaraluarpoq asserneqarlunili. Tiki Larsenimit. Kisianni suli Pina Abelsenip periarfissarsiorfigivaa qeqqanoorniarlugu tunumut tunniullugu Inuk Knudsenimut. Ivik Birkholm. Birkholm. Salik Sebulonsen. Periarfissarsiorpoq, iserteriarlugulu. Aammalumi. Ala. Måli sannerutaat eqqorlugu isingajavippoq. Immaqa ilisinnaat takusinnaassagaluarparput. VM-ertuuppata immaqa taakku VAR video atorlugu. VAR. VAR atorlugu. Suu, dommeri sinaanut. Aa, naarri maanga ilisinnaani. Isiginnaartarsimassagaluarpoq. Sanningasuut eqqoriarlugu. Soorlumi iserpasikkaluartoq ila. Suu. Arsaq ingerlaqqippoq. Minutsit pingasut, dommerip Aputsiaq Larsenip ilassutai maanna aallartereerput. Tassa oqarsinnaavugut sapaatiuppat K-33 nummer femminngorniunnissami unammisussanngorpoq. Paasissavarput kikkut unammissanerat, unamminerup tullia naammasseriarpat. Taavalu G-44 arfininngorpat nummer syvinngorniunnermi peqataasussaapput Ivik Birkholm, Salik Sebulonsen, sinaanut Pini Abelsenimut, saamiata tungaani. Appakaanniarsarivoq, periarfissarsiorpoq qeqqanoorinissaminut. Aamma suli Ivik. Uu, periarfissarsiorpoq. Pini Abelsen. Ja. Utersaartoq, Inunnguaq Keronip. Inunnguaq Keronip isertippaa, K-33 quleraartillugu. Minutsit kingullerpaat atorlugu. Tassa. Aajuku minutsit 92 sekundillu 30. Una unammineq ingerlareerpoq. Inunnguaq Keronip. Unamminermi uani isertitani siulleq isertippaa. 10-6. Uani unamminermi målit 16-nit. Amigaatiginngilaq målit. Taamaappoq. 10-6, uani unammersuarnermi. Aatsaat immaqa taama isertitsisoqartigivaat. Ja, taamaappasippoq. Ippassaq 14-iugunarput imaattumik. Nagdlunguup kussaallu unamminerani dommerilu Aputsiaq Larsen siggarpoq taamaalilluta. Ullumikkut unamminerit aappaat naammassivarput K-1933 Qaqortoq ajugaavoq quleraarluni G-44 Qeqertarsuaq. Arfinileraarlutik ajorsartut. Soorlu oqaatigereerput taamaalilluni K-33. Sapaatiuppat nummer femminngorniunnermi peqataassaaq. G-44-lu arfininngorpat nummer syvinngorniunnermi unammissalluni. Unamminerup tullia arfineq-qeqqanut aallartilereerpat tassaasoq Timersoqatigiiffik Nuuk aamma Kaassassuk unamminissaat aallartereerpat maannga aallakaatitsinerput nangeqqissaarput.